الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Buat langkah yang pertama, marilah sama-sama kita tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana lé Allah mantong neubri kesehatan, kesempatan kepada geutanyoe ban bandum nyang ka tameusapat di dalam rumoh Allah, guna dan maksud nibak uroe nyang paleng mulia adalah untuk tatunaikan yang namanya ibadah salat Jumat. Penghormatan yang pertama sekali kepada Imam Syik Masjid, kepada seluruh panitia nyang ka neuidin ulôn tuan untuk membaca dua rukun al-khutbah nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Teuleubeh dilée sigohlom ulôn tuan baca dua rukun al-khutbah. Sebagaimana biasa, lé khatib akan memberi mau'izatul hasanah. Moga-moga mau'izatul hasanah nyoe nibak uroe nyang berbahagia nyoe ka lheueh pernah neudeungoe sigoe. Maka jadikanlah nasihat itu sebagai bahan ulangan bagi para hadirin. Apabila mau'izatul hasanah nyoe atau nasihat nibak uroe nyang berbahagia nyoe gohlom pernah neudeungoe sigoe, maka jadikanlah ilmu tambahan sebagai ilmu untuk taberamal lé geutanyoe dalam dunia. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Putra teuma pelajaran nibak uroe nyang berbahagia, salah saboh surat Al-Quran. Allah neukheun di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai orang-orang yang beriman, Allah hana neukheun, "Ya ayyuhal Islam." Pakon hana neukheun ureuëng Islam? Pakon harus neupatokkan sebagai orang beriman? Karena Islam sangat banyak orang yang berislam. Akan tetapi, yang benar-benar beriman di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, belum tentu semuanya beriman. Maka yang geupanggil lé Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang mendapat kemenangan di sisi Allah, wahai orang-orang yang beriman, taubatlah kalian sebagaimana taubat nasuha. Taubatlah kalian dengan sebenar-benarnya taubat. Syarah daripada ayat Al-Quran tersebut dalam kitab Tafsir Tabari, seseorang bertanya kepada Hasan Al-Basri, "Ya Hasan Al-Basri, bagaimana yang maksud Allah dalam Al-Quran, 'Tubu ilallahi taubatan nasuha'?" Sidroe ureuëng neutanyong bak Hasan Al-Basri, "Kiban nyang maksud taubat nasuha, Hasan Basri?" Kemudian Hasan Al-Basri dijawab, "Wa su'ila Hasan Al-Basri 'anit taubatin nasuha." Yang pertama, yang geukira nyan sebagai taubat nasuha adalah nadamu bil qalbi. Tajazam di dalam até, na rasa penyesalan di atas dosa nyang ka lheueh geutanyoe lakukan sigohlom buleuen Ramadan maupun ka beurlalu Ramadan. Maka penyesalan tersebut di dalam até, serta wal istighfaru bil lisan, serta lom geutamah wa tarku bil jawarih, serta lom nyang keupeuet wa idmaru an la ya'uda. Menyesal di dalam hati atas apa yang kita lakukan itu berdosa, baik itu perbuatan makruh, baik itu perbuatan haram, baik itu perbuatan tuhmah, menyesal di dalam hati di hadapan Allah, serta na taistighfar dengan lisan, dan na tatinggai perbuatan tersebut dengan jawareh, han lé tapeubuet dan taidmar lam até. Beuyakin teuh taberhenti di dalam até han lé tapeubuet untuk perbuatan dosa tersebut. Baik nyan menyangkut dengan manusia maupun menyangkut dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nibak uroe nyang berbahagia, ka jitamong 5 Syawal. Puasa telah berlalu meninggalkan kita. Akhé daripada puasa na uroe raya Aidil Fitri. Peue makna Aidil Fitri? Id maknanya kembali kepada Allah, sedangkan fitri adalah membersihkan jiwa, membersihkan hati, bertaubat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas apa yang telah kita kerjakan sebelum datangnya Ramadan maupun Ramadan telah meninggalkan kita. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah, dalam tapeubuet dosa di uroe, lé geutanyoe terkadang hana sadar keu bak taduek, baik nyan dosa rayeuk maupun dosa ubit. Meu'ah-meu'ah cakap gurée-gurée ulôn tuan tapeugah, ngon bulée teuh nyang na bak jaroe, ngon bulée teuh nyang na bak aki, ngon bulée teuh nyang na bak tuboh, kadang leubeh le dosa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi lé geutanyoe tuwoe untuk tabertaubat di hadapan Allah. Tuwoe untuk taberistighfar di ateueh peue nyang ka talakukan. Tuwoe tajadang dalam até bahwa hal nyan han akan lé lôn lakukan, ya Allah. Maka han salah, watée ureuëng ban lheueh geupeubuet dosa geukhem bibir raya, geuduek bak keudè kupi, malah geutamah lom upat kepada orang nyang laén. Baik nyan upat seucara ukeue maupun upat seucara likot. Dosa di hadapan Allah maupun dosa dengan makhluk Allah Ta'ala. Padahai nyan dosa rayeuk, walau nyan di dalam até. Tapi Allah han akan geuteurimong perbuatan nyang ka tapeubuet sibuleuen nyang ka lalu, baik 30 uroe maupun 29 uroe, han geuteurimong ubena ibadat nyang ka tatikui tangah, ka meugambé itam inoe bak dhoe, mubé aneuëk panah hana pahala. Geubukti puasa geutanyoe hana geuteurimong di hadapan Allah, dan salat geutanyoe hana geuteurimong di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teuh dali, Nabi neukheun di dalam saboh hadis, singoh uroe kiamat nyang awal-awal neuhisab lé Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah as-salat. Hana amalan nyang laén nyang dihisab lé Allah keucuali amalan salat. "Wa idza saluhat," kata Nabi, apabila salat nyoe beres, salat nyoe geuteurimong di hadapan Allah, pahala salat diteurimong di hadapan Allah, saluhat kullu sa'iri amalih, maka ubena amalan-amalan nyang laén, pahala puasa, pahala haji, pahala umrah, pahala jakeuet, maupun pahala-pahala nyang laén, maka nyoe akan geuteurimong juga di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza fasadat, apabila salat ini tidak diterima, pahala salat ini tidak diterima di hadapan Allah, maka fasadat kullu sa'iri amali, maka ubena perbuatan nyang laén nyang tameulomba-lomba tatheun deuk tatheun grah di dalam bulan suci Ramadan, nyang tapuasa Syawal 6 uroe nyang disunatkan, berpahala nyang sangat besar, han juga neuteurimong di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon? Karena pahala sembahyang han geuteurimong di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah ka lheueh neukheun keu droeneuh dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu aqimis shalah." Peudong olehmu akan sembahyang. "Innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Keubiet-keubiet, kata Allah, pasti beutôi-beutôi sembahyang nyoe akan dapat dijaga geutanyoe dari perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon Teungku makin taseumayang, makin teuga tamaksiet keu Allah. Boh lôn, boh ureuëng droe, bukan berarti lôn ka lôn dong di ateueh mimbar nyoe ureuëng nyang paling hayu, nyang maksum daripada desya. Sama-sama tabri naseuhat. Fazakkir, kata Allah, fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sama-sama tabri naseuhat, karena naseuhat nyan akan memberi manfaat bagi para hadirin. Bukan berarti ureuëng nyang udah keu gob nyoe juga ka maksum daripada desya. Nyang terpelihara daripada desya hanya seorang nabi. Hana nyang laén. Tanyoe ngon peue teujaga desya? Ngon salat. Meunyoe salat geutanyoe ka beureh, seumbahyang geutanyoe ka beureh. Allah ka lheueh neukheun dalam Al-Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Keubiet-keubiet, meunyoe beutôi ka taseumayang di hadapan Allah, tanyoe meuadab deungon Allah Taala di dalam seumayang, maka ngon manusia juga akan geutanyoe meuadab. Ngon makhluk Allah nyang laén juga geutanyoe meuadab. Han tameuputôh-putôh deungon saudara, han tameucébre deungon para hadirin, han tameupoh-poh, han tameuputôh-putôh, han tameuupat-upat. Pakon? Karena lam seumbahyang ka geujaga lé Allah Taala. Watée ka neujaga lé Allah lam seumbahyang, meuadab deungon Allah, hana laloe di dalam seumbahyang, neuteurimong pahala seumbahyang nyan di hadapan Allah. Watée ka neuteurimong, maka ubena hal nyang laén nyang meunyangkot deungon jawareh geutanyoe neujaga juga lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi pakon maken le taseumbahyang, maken le tapeubuet keuji dan mungkar. Han ék agoe dijaga deungon seumbahyang. Ayat nyoe neupeukuat lé hadis Nabi. Hadis Bukhari Muslim. Peue treuk neukheun lé Nabi dalam saboh hadis, "Man lam tanhahu salatahu anil fahsya'i wal munkar." Barang siapa yang dia salat, barang siapa yang diseumbahyang, tapi deungon seumbahyang nyan han akan jiôh daripada perbuatan keji dan mungkar, lam yuzdadu minallahi ta'ala illa bu'da. Malah jih han toe daripada Allah Taala, han maken toe deungon Allah, illa bu'da, malah jauh deungon Allah Subhanahu wa Taala. Soe teuma orang-orang tersebut? "Wassalatul ghafilina la tamna'u minal fahsya'i wal munkar." Itulah orang-orang yang salat di hadapan Allah, yang berubudiyah cula calo dikeue Allah, tapi tanyoe laloe di dalam seumbahyang. Hana tapeulihara seumbahyang. Dari pat kon hana tapeulihara seumbahyang? Dari tateuwuduk kon ka tapeugah haba. Padahai adab, salah saboh daripada geutanyoe bék wéh weueh di dalam seumbahyang. Han geubi meutreb-treb lam pakoh ié. Han geubi peugah haba óh watée tameuwuduk, man han tapatéh geutanyoe ata seupele. Sabab nyan haba kitab. Teuma geukheun lé ureuëng jameun, meunyoe ka patéh haba kitab, meu-u tupée kab han ka teumé rasa. Nyang lagée nyan bahasa. Nyan ata bahasa kitab teuma. Han tapatéh lé geutanyoe. Padahai nyan adab, dum i luwa seumbahyang ka geupeurunoe adab lé para-para masyayikh geutanyoe. Lé para-para ulama nyang karang-karang kitab tunai, apalagi lam seumbahyang. Padahai hal nyang toe tanyoe deungon Allah Taala tok lam seumbahyang hana lé. Maka han salah, setiap perbuatan keji dan mungkar sabe tapeubuet, seumbahyang juga hana tinggai-tinggai. Begitu juga deungon tapuasa 30 uroe nyang ka beurlalu. Nyan keuh bukti, meunyoe geutanyoe tateubiet dari masjid nyoe nibak uroe nyang beubahgia nyoe, mantong takheun keu gob, mantong tameukoh-koh taloe silaturahim, mantong tameubeungéh-beungéh deungon saudara, mantong na desya gohlom tajak lakée meuáh, nyan keuh bukti mantong talakukan fahsya wal mungkar, perbuatan keji nyang hana neugalak lé Allah, perbuatan mungkar nyang geubenci lé Allah Subhanahu wa Taala. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah, maka tacok contohlah daripada ayat Allah tersebut, ubena desya nyang na deungon manusia, baik deungon Allah Taala, tabeurtaubat di hadapan Allah. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Satu kisah tertulis, kisah tersebut dalam kitab Qisasul Anbiya. Sidroe sahabat Nabi, Nama beliau adalah Sa'labah bin Abdurrahman. Kon Sa'labah nyang ka durhaka. Sa'labah bin Abdurrahman. Jadi putra buet geuh di Sa'labah bin Abdurrahman tersebut. Sidroe sahabat Nabi nyang bergelar sebagai ureuëng nyang intat-intat makanan keu para hadirin. Ureuëng nyang bantu para hadirin nyang na di Madinah. Nan sahabat Nabi tersebut Sa'labah bin Abdurrahman. Pakon di antara sahabat nyang laén neupiléh nyang namanya Sa'labah bin Abdurrahman lé Nabi? Karena Sa'labah bin Abdurrahman ureuëng nyang paleng teuga jak, geujak mantong lagée geupluek. Ya, lam saboh riwayat. Apalagi geupluek. Jadi Sa'labah tersebut apabila ka neuhôi lé Nabi, "Ya Sa'labah, keunoe neujak siat, nyoe pat na makanan idéh bak sagoe Masjid Nabawi na aneuëk ureuëng gasien. Idéh bak sagoe Masjid Nabawi, idéh-idéh na ureuëng miskin. Maka neujak jok ubena perlengkapan atau surat-surat nyang neukirém lé Rasulullah kepada Sa'labah kepada ureuëng tersebut." Langsung siap gerak lé Sa'labah bin Abdurrahman. Nyoe nyang taneuk cerita putra, kisah taubatnya Sa'labah bin Abdurrahman di hadapan Allah. Óh watée ka geujak, geujak sampai troh bak sagoe Masjid Nabawi. Ternyata di sinan na sidroe aneuëk yatim nyang teungoh lam keulandik makanan nyang ka basi. Troh Sa'labah bin Abdurrahman, neubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neupeugah lé Rasulullah, "Di sinoe na sidroe aneuëk yatim nyang ka udeb sibatang kara. Nyoe, wahai Sa'labah, neuseuôt lé mak aneuëk miet tersebut. Nyoe pat na lam keulantik makanan nyang geujok lé Rasulullah. Neutunaikan janji bak ulôn tuan, karena hanjeuet jak droe." Neuteurimong. Singkat cerita, óh watée ka geuwoe Sa'labah bin Abdurrahman, neuéh paih bak pintoe kama Nabi. Watée geutanyong lé sahabat-sahabat nyang laén, "Hai Sa'labah, droeneuh na mak, pakon hana neujak berbakti keupada mak? Droeneuh na ayah, padahai pahala syurga ipat di rumoh, pakon hana berbakti keupada ayah?" Putra geuseuôt lé Sa'labah, "Lôn begitu cinta that keupada Nabi. Sangking cintanya lôn, wahai sahabat lôn," neukheun bak sahabat. Iban cara watée geubeudôh Nabi dari rumoh neuh, neubuka pintoe dari kama droe Nabi, nyang geukalon manusia peurtama adalah lôn, kheun lé Sa'labah bin Abdurrahman. Bék neukalon manusia nyang laén. Dan óh watée ka neubuka pintoe lé Rasulullah, nyang kalon Nabi phon juga lôn adalah Sa'labah bin Abdurrahman. Nyan ban saking cinta that keupada Nabi. Maksum daripada desya sahabat itu. Geujaga lé Allah daripada desya. Tapi bak uroe keudua, ketika neukirém surat lé Rasulullah keupada ureuëng laén, neujak intat surat tersebut lam saboh daerah. Watée ka neuwoe Sa'labah, tiba-tiba watée woe peurjalanan woe deuh geukalon lam rumoh, nyang rumoh tersebut hana meutôb deungon pintoe. Lam rumoh tersebut na tirai. Kemudian dalam tirai tersebut na sidroe ureuëng manoe nyang dalam keuadaan, meu'ah cakap, teulanjang. Dipot tirai nyan deungon angén. Mata Sa'labah teusorot u dalam, deuh geukalon ubena leungkuk tuboh perempuan nyang tidak berpakaian tersebut. Neuistighfar di hadapan Allah lé Sa'labah. Bahkan dalam kitab tersebut neutuléh, jaroe Sa'labah watée óh lheueh geukalon nyan geumeungadu bak Allah Taala, geupeuduek di ateueh kok. Mandua blaih jaroe geupeuduek di ateueh kok, geumohon bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeumaté keudeh tuboh nyoe. Lôn hana lé guna udeb di ateueh rhueng bumoe Droeneuh, ya Allah. Lôn tinggai sajan Nabi. Lôn nyang sabe-sabe mata nyoe lôn kalon Rasulullah. Tapi uroe nyoe lôn kalon desya rayeuk. Neupeumaté lôn keudeh, ya Allah, hana guna lé lôn udeb." Sehingga singkat cerita, Sa'labah tersebut hana geuwoe keudeh bak Nabi karena malée. Desya gobnyan ka peunoh di dalam tuboh nyang geuanggap keudroe. Sehingga pat toh neubeurteudoh di Sa'labah tersebut. Neubeurteudohlah na saboh gunong di kota Madinah. Nyan bak gunong nyan, di miyueb gunong tersebut na saboh guha. Neulôplah lam guha teuseubut lé Sa'labah. Uroe keu siuroe, uroe keu siuroe, makanan hana keunong. Ié hana keunong. Tuboh ka tinggai puleueng deungon kulét. Ka tinggai puleueng deungon kulét. Hana lé makanan. Nyan ban yo neuh di Sa'labah Abdurrahman di hadapan Allah. Neupuasa, hana neupajoh sapeue, karena hana lé guna udeb. Lam artian dalam até gobnyan, lôn hana lé guna udeb, ya Allah. Bahkan geulakée bak Allah, beumaté lôn keudeh. 4 uroe keumudian, trohlah peusan daripada Rasulullah bak Salman Al-Farisi. Neuhôi Salman Al-Farisi, aci neujak seutôt siat Sa'labah, ka 4 uroe ijak hana iwoe. Neukheun lé Nabi, beudôhlah Sa'labah bin Abdurrahman ngon Abu Bakar. Neujak seutôtlah Sa'labah bin Abdurrahman. Karena jameun hana pat tapeuturi ureuëng, geupeuleumah ciri-ciri sagai deungon babah. Ureuëng jih nan Sa'labah bin Abdurrahman. Ureuëng jih meunoe-meunoe, ureuëng jih ganteng. Keumudian ôk jih perak, dalam keuadaan gobnyan ho nyang geujak sabe beukhém. Peue na neuturi ureuëng teuseubut. Teunyata bak di sampéng gunong teuseubut nyang bak babah guha, na sidroe ureuëng tuha nyang meugeumbala kambing. Teunyata tieb uroe Sa'labah neupajoh makanan deungon susu kambing nyang geujok lé ureuëng tuha teuseubut. Watée lheueh geutanyong ciri-ciri, geukheun teuk lé ureuëng tuha teuseubut, "Wahai sahabat Rasulullah, nyang na ciri-ciri bak gobnyan tok saboh nyang hana, laén mandum." Watée neupeugah bunoe ôk perak, nan geuh Salman, nan geuh Sa'labah bin Abdurrahman. Keumudian ureuëng ganteng, ureuëng raya panyang, tapi saboh sagai nyang hana bak gobnyan. Nyang neupeugah lé droeneuh adalah sabe-sabe dalam keuadaan khém. Tapi jinoe, wahai sahabat, gobnyan dalam keuadaan pliek sabe-sabe. Muka gobnyan dalam keuadaan pliek di hadapan Allah. Sabe-sabe geumeudoa beumaté geuh. Bék lé geupeuudeb lé Allah Taala inoe di ateueh donya. Geutanyong lé sahabat, "Pat toh ka ureuëng teuseubut di dalam guha, pajan geuteubiet?" Eunteuk sigohlom Maghrib. Óh lheueh seumayang asa biasa rab-rab Maghrib gobnyan geuteubiet, geujak cok ubena susu kaméng nyang lôn tuan bri keupada gobnyan. Geupreh laju lé Abu Bakar ngon Salman. Watée ka geupreh, geuteubiet Sa'labah bin Abdurrahman langsong geuceupeut bak jaroe. Neukheun lé Abu Bakar bak Sa'labah bin Abdurrahman, "Gata, hai Sa'labah, neuyue woe lé Rasulullah." "Lôn han akan lôn woe, wahai Abu Bakar. Desya lôn ka peunoh di dalam kubu." "Peu kheueh na troh wahyu bak Rasulullah keupada lôn?" Neutanyong lé Sa'labah bak Salman, "Peu kheueh na troh wahyu?" Karena setiap kejadian besar bak masa nyan, nyoe pasti na troh wahyu bak Rasulullah. Peu kheueh di ateueh perbuatan desya sahabat, peu kheueh di ateueh perbuatan keji dan mungkar, pasti na troh wahyu daripada Allah. Geutanyong lé Abu Bakar, "Wahyu peue, ya Sa'labah?" "Kadang yue jak droeneuh keunoe bak Rasulullah lé Allah geujak cok lôn." "Hana, wahai Sa'labah, gata geuyue woe lé Rasulullah. Apapun cerita, droeneuh Sa'labah geuyue woe keudeh lé Rasulullah." "Jeuet neupuwoe lôn, wahai Abu Bakar," neukheun lé Sa'labah. "Tapi bék neupuwoe lôn u rumoh Nabi. Weueh that-that até lôn. Até lôn deungon jiwa lôn nyoe ka peunoh dalam keuadaan desya. Lôn nyang tiep uroe lôn kalon wajah Rasulullah, ureuëng nyang ka maksum deungon desya. Tapi tuboh lôn ka meuligan deungon desya. Lôn hana layak lé lôn kalon Rasulullah. Bék neupuwoe lôn u rumoh Rasulullah, wahai Abu Bakar." "Ho cit lôn puwoe gata, wahai Sa'labah?" "Neupuwoe lôn ideh u rumoh ureuëng syik lôn." "Jeuet meunyoe ka meunan." Geupuwoe lah lé Abu Bakar keudeh u rumoh Sa'labah. Tiba-tiba neujok laporan bak Rasulullah lé Abu Bakar, "Wahai ya Rasulullah, Sa'labah ka pijuet that-that, makanan hana geupajoh. Meugeuceurita teuk teunyata watée neuwoe neujak jok surat lé droeneuh, ya Rasulullah. Geuwoe dari sinan gobnyan deuh geukalon ureuëng manoe tanpa sengaja nyang tanpa busana, sehingga gobnyan nyan ka geuanggab droe geuh desya, han layak lé meurumpok deungon droeneuh, wahai ya Rasulullah." "Meunyoe ka meunan taceurita, wahai Abu Bakar, jinoe tajak bak rumoh Sa'labah." Roh keudeh bak rumoh Sa'labah. Watée neutamong Rasulullah di dalam rumoh, neupeujam mata Sa'labah. Han neukalon di ateueh Nabi, nur nyang meucahaya cukup that beureuséh, nyang beureuséh seugalanya dari desya keucil maupun desya besar. Han neukalon lé Sa'labah di ateueh tuboh Nabi. Neuduek Nabi di sampéng ulée Sa'labah. Neukheun bak Sa'labah, "Pakon, wahai Sa'labah? Putra desya gata nyang ka peureunah tapeubuet kareuna Nabi hana geuteupeue?" Sehingga neuceurita lé Sa'labah, "Ya Rasulullah, lôn neusampaikan amanah lé droeneuh keudeh u kota tersebut. Watée lôn woe dari sinan, lôn deuh lôn kalon sidroe ureuëng inong nyang teungoh geumanoe tanpa busana. Maka lôn malée lôn that-that meurumpok deungon droeneuh, wahai Rasul." Sehingga neukheun lé Rasulullah, "Nyan gata Sa'labah hana meudosa. Nyan hana tasengaja. Deuh takalon kon takalon tasengaja. Tapi nyang taneuk peugah nibak uroe nyang beubahgia nyoe nyang jeuet tacok peulajaran. Dum lagée nyan desya Sa'labah. Geumucab hana pre-pre di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, geujazam di dalam até, bahkan geuyue cok pulang umu geuh keudeh. Hana guna ubena ibadat nyang ka geupeubuet deungon seubab nyan desya." I tanyoe, tiep uroe tafitnah gob mantong tahieng-hieng bak keudè. Tiep uroe jahé deungon gob, tiep uroe durhaka deungon ureuëng syik ngon kareuna peurumoh, tiep uroe lé geutanyoe tamupat keu gob mantong cit. Sang-sang keuneuk udeb siribée thon di ateueh donya Allah. Maka han salah neupeugah lé Nabi, "Jumudul ainu min qaswatil qalbi," neupeugah lé Allah. Kreuhnya até nyoe ngon kareuna le desya. Kreuh ie mata ngon kareuna kreuh até. Jumudul ainu min qaswatil qalbi. Kreuh ie mata ngon seubab kreuh até. Wa jumudul qalbi wa qiswatil qalbi min kasrati dzunub. Orang-orang nyang ka kreuh até, han lé ro ie mata, nyoe ngon kareuna ka beurgeulimang di dalam desya keu Allah. Di barangkasoe ureuëng nyang ka kreuh ie mata, han lé ro bak jiingat desya. Nyoe jih ka kreuh até neupeugah lé Nabi. Di barangkasoe nyang ka kreuh até, nyan seubab jih ngon kareuna le desya. Wa kasiratu dzunub minal hubbid dunya. Ureuëng nyang ka le peubuet desya, nyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang ka teulalu cinta that keupada donya. Wa hubbid dunya tulil amal. Orang-orang nyang ka berlebihi mencintai dunia, maka geutanyoe nyoe panyang cita-cita. Rumoh beumeutamah, moto beumeutamah, umu beumeutamah, rumoh bebe raya, beuna rumoh nyang keudua, hana teuingat lé keu desya. Barang siapa nyang ka panyang cita-cita, neupeugah lé Rasulullah, nyoe adalah kullu ra'sil khati'ah. Meunyoe geutanyoe ka panyang cita-cita, sehingga geutanyoe tuwoe keupada maté di hadapan Allah, watée ka tuwoe keupada maté, nyan adalah punca rusak bagi geutanyoe Islam dan merusak iman bagi para hadirin sekalian. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah. Óh watée ka neupeugah lé Rasulullah nyan kon saboh desya bagi Sa'labah, barô teubleuet mata Sa'labah. Óh watée ka teubleuet mata Sa'labah neukalon di ateueh Nabi. Neukheun bak Rasulullah lé Sa'labah, akhir daripada hayat Sa'labah, "Ya Rasulullah, meunyoe nyan lôn hana meudesya, geulakée amphon siat bak Allah, beugeupeumaáh ubena desya lôn. Beuneupeuamphon lôn di hadapan Allah Taala." "Ka neuridha gata, wahai Sa'labah," neukheun lé Rasulullah. Watée ka iteubiet su nyan bak babah Nabi, neukheun lé Sa'labah bin Abdurrahman, "Wahai Rasulullah, tuboh lôn lagée dikab-kab lé sidom, ya Rasulullah. Dalam jantong, dalam ulée, bak takue lagée dikab-kab lé sidom, ya Rasulullah. Teunyata sakaratul maut. Teungoh geutarek nyawöng lé malaikat, bacut-bacut, bacut-bacut, bacut." Sehingga óh watée neupeuduek ulée Sa'labah di ateueh leumbot Nabi, neupeutreun lé Sa'labah. Neupeutreun, neupeuduek nyang keudua, neupeutreun lom. Neupeuduek nyang keulhée, neupeutreun lom. Neukheun lé Nabi, "Wahai Sa'labah, gata hana meudesya." Han teupéh ulée Sa'labah tuboh Nabi malée. Karena gobnyan geuanggab droe adalah ureuëng berdosa. Sehingga neupeuucab lé Rasulullah, "Ya Sa'labah, بكلمة لا إله إلا الله." Babah teubuka lé Sa'labah, mengucap di hadapan Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La ilaha illallah." Krok nyawöng sigoe neukheun lé Nabi, "Sa'labah, asoe syeuruga." Maka nyang jeuet tacok pelajaran bak uroe nyang berbahagia, ayah-ayah sekalian. 5 Syawal ka talalui uroe raya, mantong dalam keadaan yang namanya bersilaturahmi, bék tameuputôh-putôh deungon saudara, tapeubereh sembahyang, meunyoe sembahyang nyan ka bereh, ngon saudara juga akan bereh, ngon Allah Subhanahu wa Taala juga akan bereh. Beusabe-sabe dalam keadaan taubat, ngon soe na salah, bék minder di hadapan manusia. Nabi seorang nabi nyang neulakée meuáh bak para sahabat lhée uroe sigohlom wafeuet neuh, pat mantong ureuëng nyang na pernah lôn cambuk, neukheun lé Rasulullah neudong di ateueh mimbar. "Hadza dhahri," neukheun lé Rasul, "nyoe pat rhueng lôn cok tueng balah. Pat na dirham nyang lôn utang bak para hadirin, maka sahabat lôn nyang akan bayeue nibak uroe. Pat na tuboh nyang lôn sumpah seurapa," neukheun lé Nabi, "nyoe pat tuboh lôn cok balah nibak uroe nyang berbahagia." Maka, para hadirin, tameudeb lah lé geutanyoe lagée dua jaroe, bék tameudeb lé geutanyoe lagée dua punyueng. "Kun kal yadain, wala takun kal udhunain." Bék tameudeb lagée dua punyueng, tameudeb beulagée dua jaroe. Dua jaroe ho nyang tajak assalamualaikum, ho nyang tajak tameuáh desya, kon lagée dua punyueng nyang hantom jimeureumpok antara wie dan uneuen. Maka nyan kheueh peulajaran nibak uroe nyang berbahagia nyoe, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala beugeupeurumpok geutanyoe deungon Syawal nyang akan datang dan Ramadan nyang akan datang, neuteurimong ubena taubat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Gurée-gurée neudeungoe bacaan khutbah, apabila na salah dan silap nyoe gurée tegur, semoga sah Jumat geutanyoe nibak uroe nyang berbahagia. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة نصوحا، ولا تجعل توبتنا يا الله توبة مردودة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.